Among uling pod o among uling. Mas pala among uling ni kaya ko. Edi. Uling. Naasi. Naasi uling o. Uling. Naasi uling o. Pangit o. Uling o. Pangit kayo si uling. Hindi kayo lamok uling. Lamok. Tingnan. Nagsilos na among Oliver. Ayan ang silos Oliver. Uli na uling. Nagsilos man lang among nagsilos.